korraldame täna sotsiaalset eksperimenti varjatud kaameraga. Jälgime tavalisi inimesi ning vaatame, kuidas nad üksteisega suhendis käituvad. Lähme otsime esimesed ohvrid. Vabandust, kas te oskate mulle öelda, kus raamatu kogu asub? Läheme parem minu poole. Ei, kuidas palun? Hei hopsti! Meie korraldame täna sotsiaalset eksperimenti. Mida teie arvate? Kuidas mõjutab eelarvamustega suhtumine inimeste ja üksteise ärakuulamist? No ikka väga palju mõjutab. Mina tahtsin just minu raamatukokku, uurisin, kus asub ja mind kutsutakse hoopis välja. Kuidas palun? Ja mida teie arvate, mida peaks tegema, et inimesed ei suhtuks üksteisesse eelarvamustega ja kuulaks üksteist ära? No üks võimalus on silmad kinni panna. Täpselt. Psühholoogid on ka öelnud, et mehed ei suuda kahele asjale korraga keskenduda, nii et silmad kinni ja kõrvad lahti. Sisse! Tere, olen Vello Tamm. Tulin proovi päevale. Teie? Ja, see, et ma ratastoolis olen, see ei tähenda, et ma ei saa teie tööd teha. Mul pole isegi tooli vaja. Ma ei kujuta ette, kust siin vastu võetakse. Teil oleks endal väga raske. Me käime ju kollektiividega väljas söömas ja meil on igast üritused ja meil on suvepäevad. Teil lihtsalt oleks endal väga iga mugav. Ja te tunneksite, et te seda väga tõljutuna ma arvan. Aga see ei häiriks mõt üldse. See oleks ausult teie enda huvides, sest et siin oleks väga raske teil niimoodi töötada. Jälle. Kõige kergem on lasta end mõjutada hirmudel ja kartustel. Kas selle nimel tasub siiski jätta andmata teisele inimesele võimalus proovida ja end teostada? Tuleb leida julgus ning kuulata ja näha esmamulle taga päris inimest. Kuula ja ole avatud erinevustele. Emma, Emma! Ära sega! Vahepeal olla või? Jaa, kuulen. See olen mina, Emma. Miks sa mulle helistad? Sa ei kuula mind muidu. Anna andeks, mis sa mulle öelda tahtsid? Ruttu rong tuleb! Tuleb jaa, lähme! Kuulamine. Kas see pole mitte elementaarne oskus, mida me kõik peaksime valdama? Miks siis peavad lapsed kasutama kavalust, et end vanematele kuuldavaks teha? Milliseks kujuneks me tulevik, kui suudame väljendada oma emotsioone ainult smailides ja kuulata teist vaid telefoni teel? Kas me oleme ikka ühiskonnana valmis selleks, et kaob silmast silma suhtlemine, empaatiavõime ja kuulamisoskus? Märka kuulata! Vabandage, on teile ikka aega? Ei ole aega, mitte midagi. Vabandust, oskate te öelda, mida see härra teilt just küsis? Ei, sest ma ei kuulanud absoluutselt. Ja miks siis nii? Sest et ilmselt tastis raha uue pudeli jaoks. Miks te nii arvate? Seda on ju valmis teha. Aga lähme kuulema õige, mis tal meil öelda oli. Arvate, jah. Ja. Oleks seda näinud. Kes ta teile õige on? Ta on mu väike õda. Ta on juba mitu päeva kadunud. Vaat, mis välja tuli. Must ei ole alati must ja valge ei ole alati valge. Samamoodi ei saa inimestest teha järeldusi eelarvamuste põhjal. Leia hetk aega, et kuulata. Üksteisega suhtlemine on meie ühiskonna lahutamatu osa. Rääkimise käigus unustame aga selle vastandi. Kuulamise. Tegelikult ei oska me ju keegi mõtteid lugeda ega teise inimese pähe näha. Selleks ongi vaja kuulata. Leidki endas see üürike hetk, see julgus endas, vahel isegi viitsimine või keskendumine, et kuuldud sõnum ka päriselt kohale jõuaks. Kuulame ise end ning teisi enda ümber.